Deputy Catherine Connolly. Aibra an rialtas agus go háirithe an Straitéis fiche bliain. Tá muid ag fannacht inis ó Iúil an bhliain seo chaite maidir le plean gníomhaíochta. Agus nuair a d'ardí mise ní don céadúir I mí feabhra, dúirt an Taoiseach ní ciú go raibh sé tharbheith muinneach agus dóchasach go bhfuil Jofií tíomhas de caicís nó trí cheachtainna. Sin mí feabhra, seo dearad na mísa seo agus níl midinán an túrascáil sinna eáil cáhfuilse ag chean córa an féidir linn freigra áil, cáhfuil an plean sin go háirithe agus blian na Ghaeilge I gceist agus go háirithe rúnas córa an teanna deniu maidir leis an Ghaeilge agus an ggéircim atá ag bant léi. So leis an aber sin agra. Dúirt mé ag an am go bhfuil Virginia ag géirí níos cógra inis leis an plean gníomhaíochta chuig bliain. Tá muid ag géirí níos cógra agus bé fógra gan mhol maidir lei sin agus do mé ó aon sonraí lei sin bé mé I deaghfuil leat dír ar ai.